Salm 90. Priere di Mosè, om di Diu. Tu sês stât par nô un ripâr, Signôr, di un et in chê altre, prin che li monts a nassessin e fossin parturîts il mont e la tiere, di simpri e par simpri Diu tu sês. Tu tu fasis che l'om in pulvin al torni, dome cul dî: Tornait indaûr, fîs dai omins, parcè che 1000 agns pai tiei voi e son come la zornade di îr, biel passade, o tant che viê pe gnot une volte disvuaite. Intal sium tu tu ti sfantis e son precîs de jerbe che sverdee, a buinore e da fûr e sverdee, sore sere seade si secje, e son propit fruçâts de tô fumate, e si voltin di sanc cuant che tu tu ti scjadenis. Tu metis devant di te lis nestris colpis, ancje i pecjâts plui platâts a la lûs de tô muse. Ducj i gnestris dîs si sfantin par colp de tô rabie. I gnestris agns e finissin come une soflade. I agns de gnestre vite e saressin 70, e 80 pai plui fuarts. Melambic e rude fadie e son la pluritât. Propit, e passin e no svolin vie. Cui rivial a capî l'impit de tô fumate? Cui aial a teme de viemence de tô rabie? Voltiti, Signôr, fin cumò mo, vedûl dai tiei servitôrs. Sarcînus di buinore cu la tô gracie, e gjoldarìn la contentece di ducj i gnestris dîs. Torninus la alegrie pai dîs che no nus âs butâts, par rifondinus des anadis che vin vedudis dome disgraciis, e che puedin viodi i tiei fameis dutis lis tôs voris, e che si slargji la tô glorie parsore dal lôr fi. Che sedi sore di nô il bon cûr dal Signôr nestri Diu, la vore des tôs mans par nô rinfuarce. Salm 91. Chel che al sta sot la protezion dal Altissim e a l'ombre dal Onipotent si pare. Che i disi al Signôr: Gno ripâr e mê fuarce, Diu gno, che o stoi fidant su di lui. Propit lui ti gjavarà dal laç dal cjaçadôr, de peraule che a mâl partît e mene. Lui ti taponarà cu lis sôs plumis, tu cjatarâs ripâr sot des sôs alis. La sô fedeltât e je scut e corasse. Li poris di vie pe gnot no tu varâs di paventâ, ni la fuarce che vie pal dì e svuale, ni la peste che ator dal scûr e baline, ni la epidemie che sul misdì si sbroche. An colarà ta câs di te un miâr, 10.000 a la tô diestre, ma te no ti sfilarà par mai. Dome che ator tu ti cjalis, tu viodarâs ce pae che i triscj ur tocje, stant che tal Signôr il to ripâr, che tu âs fat l'Altissim de tô cjase. No ti capitarà mâl di sorte, e disgracie no rivarà inte tô tende, parcè che ur darà ordin ai siei agnui in ducj i tiei pas di tignîti vuardât. Cu li lôr mans e vignaran a cjapâti, par che il to pît inte i claps no si inçopedi. Sui sarpints e su li liparis tu cjaminarâs, dragons e leonuts tu tibiarâs. Za che mi vûl ben, jo lu salvarai, par vie che al cognòs il gno non, lu puartarai. Cuant che mi clamarà, i rispuindarai, o sarai cun lui inte disgracie, lu salvarai e i darai une grande nomine, lu saciarai cuntune vite lungje, i fasarai gjoldi la mê salvece. Salm 92. Salm cjante pa li disabili. Al è biel laudâ il Signôr, fâ une cjante in to non, Altissim, contâ il to bon cûr a buinore e la tô fedeltât gnot vie. Cul liron e cu la arpe a dîs cuardis, cuntun intono di fieste cu la citare. Parcè che tu mi âs jemplât di gjonde, Signôr, cu li tôs voris. Li voris des tôs mans jo mi gjolt a cjalâ. Ce tant grandis che a son, Signôr, lis tôs voris, ce tant in sot che al vei i tiei pensîrs. L'om cence sintiment no sa chestis robis, chel che al è cence cjâf no rive a capîlu. Se i triscj a melin come la jerbe e ducj i delincuents a sfloregjin, al è parcè che ju spiete la eterne ruvine. Invezit tu, Signôr, tu restis l'Altissim par simpri. Parcè che ve, i tiei nemîs, Signôr, a laran a finîle malamentri. Ducj i delincuents a saran fruçâts. Tu, tu âs fat cressi la mê fuarce come chê di un taur salvadi. Tu mi âs imbombât di vueli che al lûs. I miei voi a àn cjalât contents i miei nemîs. Brutis gnovis a àn sintût lis mês orelis a rivuart dai intriste, in chel che a jerin vignûts a fâmi cuintri. I juscj a florissin come palmis e a vegnin sù come cedris dal Liban. Rimplantâts te cjase dal Signôr, a florissin tai andis dal nestri Diu. I butaran parfin te lôr vecjaie e restaran frescs e vivarôs, par contâ che il Signôr al è just, la mê crete, che in lui no 'nd è ombre di injustizie.